Tag nim no xwb as. Ua li ntawd, hais zoo siab hais tias tsis hais tus tswv zos tuaj nyob tuaj ua tag nrho mus cov, li cov Hmoob twb yuav hais li cas ne, li cov uas tub ua hauj lwm nrog nws tsis tag nrho, tsis hais tag nrho nej cov pej xeem nyob ntawm no nej txais tos tij laug yam sov siab ntau na, tij laug ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau nej txhua leej txhua tus tsis muaj leej twg los pauv tau na. Ces txij ntawm no mus tij laug yeej pov pob, tij laug pov pob ces kuv saib saib os, saib nws hais tau nws ua puas tau xwb os. Lub sab dlawb os, lub sab dlawb os. Peb eeb pov twg na. Ib tug muag pob lawm. Tsis tau koj xaiv tus phim tshaj plaws tab sis mas nws puas muaj qee yawg na? Yog nws tsis muaj qee yawg ces zoo siab ho, yog muaj qee yawg thov txim. Tshav noj tshav haus tag hnub no xwb os. Txais tuaj tau nrag li os. Tsis cas li os. Kuv lam ua kom mej luag xwb. Poob ib pob mas lam hais yog txaj hais li os. Suav dlawg los pab nrog peb seb ib yam tau peb tus tij laug na, nws tuaj ntiaj teb tuaj, nws tuaj txug lawm no tias tuaj lawm ib zaug lub qhov pob tau kawg hais kawg kwv tij Hmoob. Ces tas puab peb huyện Taloja yog txhob muaj zog cov mob kws thoob teb chaws puab txhob quas ntses mas ntshai ywm xyoo nyob kaj ntug ywm hnub coob tshaj plaws tab sis tas vim los muaj mob thiaj puab tsis ua no suav dlawg no peb caug xaus rau hnub no li xwb tsis mas los tshaj plaws mej laim mas lug pem no tshuav kuv hab mej li twg nyam laim mas tshuav kuv, tshuav kuv laim os. Suav dlawg yus tus pov pob yuav tsis los ob tug pov pob hov na. Sau tas lam has tsaug, hnub qaij quas ntsoog lawm nqus tsis tau lug li lawm has li os. Tsis laib, laib tshaj laus. Laib tag, laib tag. Lub npe hu cas? Qha lub npe, yus tau paub tas tuaj txug peb teb chaws tshav nyaj tuam cuag li ntiaj no tau paub hais li no. Ua li hov ntawd ib laim peb teg hej cov li os. Tsis qhov peb tseem muaj, peb tseem muaj kev lom zem saum no na. Lawv cov niam txiv, lawv cov me tub me nyuam lawv tseem xav pom kev lom zem. Ces ua tsaug ntau kuv tus muam na, ua tsaug ntau uas koj tseem muab lub sij hawm coj los txais tos tij laug thiab os na. Tij laug zoo siab tshaj plaws. Xyoo no yog ib xyoo zoo na, peb tau sib ntsib peb nyob nkaum qaib teb los peb tau tuaj nrog nej pov pob ntawm no los pov tag los tag ntawm no mus pov tseg lub sij hawm. Wb pov peb teg xwb ces yog plaub teg kom muaj nkawm. Zoo siab tshaj plaws os. Ntawm no kuv lus ntau ntau na. Tes thib ob, tes thib peb os, pob thib plaub os. Laim tag mas, ua tsaug mej ib tij laug Looj Yaj nyob tom teb chaws Thaib tuaj, kom koj hmoov koj ib leeg tij rov qab mus rau teb chaws Thaib, mus txais mos zoo. Ua tsaug ntau tau leej twg lub pob na, leej twg lub pob koj tseem ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau koj tus niam tsev ne, ua tsaug ntau na. Tij laug tsis tau laim pob los tau 20 xyoo, tsis paub lawm poob ob teg no, ho zam txim na. Ces yog li ntawd ces tij laug thov hu ib zaj nkauj, ib zaj nkauj puas tau ib tug.